Абаталион аимадара алахәылацәа есышықәса еиқәшәоит. Дара иргәаладыршәоит ирывыршьааз, ирыцәҭахаз рҩызцәа, рашьцәа, аха сынтәатәи реиԥылара егьырҭ иреиԥшым. Ииуль мза 25, 1993 шықәса рзы аимадара алзыршоз амашьына иаваԥыржәаз аснариад иахҟьаны аҩада Ешыра иҭахаз Валери Кархалаа, Гурам Генаба, Ирина Сыҷынаа, Асҭамыр Барцыц рбаҟа аартын. Асҭамыр Барцыц Аҟәатәи абаталион далахәын, егьырҭ ахҩык абаталион аимадара. Абра игылан амашьына, аимадара ҟазҵо амашьына, аснарад иаваԥжәаз иахырҟьаны, абарҭ ҳҩызцәа, ҳашьцәа ҳавыршьааит. Иахьа, нас, ҳбаталион иалшоз ала зегьы ҳаилаланы иахьа абри, нас, ахаҳә уамак ҳара иаҳзыҟамҵаӡеит, уамак ҟаҳҵеит ҳәа ҳҳәаӡом, аха абра инеиас-ааиасуа абарҭ аларгәалашәаратәы ҳарҭгьы ааигәа-сигәа ҳанбжьысуа, абра акы нхҭәылан иаҳҳәаратәы убри аҭагылазаашьа ыҟоуп. Абаҟа аартра иалахәын абаталион аимадара алахәылацәа, иара убас зыхьӡала абаҟа аартыз рҭынхацәа. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ирывагылан атәым милаҭгьы, ирывагылан ҩадантәи иааз, ладантәи иааз, иахьынтәи Ҭырқәтәылантәи иааз. Зыԥсы ззымыхьчакәа абарҭ реиԥш анышә иамоу, рҭаацәа аауеит, игәарҭоит. Ҳаиҭанеиааиуеит иҭахаз рҭаацәеи ҳареи. Са сзыҳәа адунеи акы. Абарҭ рҭаацәа абраҟа иааны, ҳаҷкәынцәа баша иҭахеит рымҳәо анцәа иҟаиҵаа. Уаҳа акымзарак сҭахымзар. Ишәҭыкакаҷхааит Аԥсынра. Ас еиԥш агәаларшәаратә баҟа ашьақәыргылара ҳгәы иҭеижьҭеи акрааҵуан ҳәа азгәеиҭеит абаталион аимадара алахәыла Генри Гамсаниа. Иара ирыцеибашьуаз рҩызцәа ԥшьҩык, зыхьӡала ари абаҟа ргылоу, шҭахаз игәалаиршәоит. В результате танкового обстрела был ранен боец Астамур Барцыц. Его эвакуировала машина, ну, тоже 66-й газик с Джопуа Гурамом. И примерно на этом участке, где мы сейчас находимся, эта машина была подбита. Джопуа Гурам тоже был ранен. Как мы полагаем, Астамур Барцыц был тяжело ранен или убит. Наша машина, экипаж располагался вот здесь. Мы попытались оказать помощь, эвакуировать в безопасное место. От попадания танкового снаряда машина загорелась, ГАЗ-66 с Гурамом Джопуа. Мы его смогли вытащить из машины, Астамура мы не смогли вытащить из машины, ну, в последующем он погиб. Танковый обстрел продолжался, ну и в итоге снаряд накрыл нас, и вот наши боевые друзья погибли, ну, некоторые получили ранения. Раненый Кутарба Инвер, тоже из нашего экипажа, ну, и ранение получил я тоже. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара, рыхьӡ анаунагӡатәра иазкуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Гари Арсҭаа, Аԥсуа телехәаԥшра.